ikut aku makan mie yang lagi viral yuk. Yap, ini namanya mie gacoan. Ini aku datang di outletnya yang di Depok ya. Di sini pengunjungnya rame terus guys setiap harinya. Ini untuk menu dan harganya murah-murah banget guys. Pantesan di sini rame terus yang beli karena memang semurah itu harganya. Nah, ini dia penampakan dari mie gacoan. Ini harganya 10 ribuan aja, tapi mie-nya ini udah kayak mie di restoran mahal gitu loh guys. Dan ini rasanya jangan ditanya ya. Ini enak banget dan pangsitnya juga enak, isi ayam untuk pangsitnya. Level pedasnya kalian bisa tentuin sendiri. Nih, ngiler nggak nih? Lihat mie gacoan. Ini level 8 ya untuk pedasnya.